Baengh orn ndorm. Good morning. Baengh orn nyei fai yietc zuangx mienh muoz-doic. Mbuo taux ziangh hoc juangc jienv ceng Tin-Hungh orqc. Mbuo yiem ga'nyiec deix zungv bieqc duqv orqc. Lorz dorngx zueiz jienv mbuo juangc jienv ceng Tin-Hungh. Mbuo maaih deix mienh muoz-doic mv hiuv duqv nyei mbuox. Nduov, buangh zuqc nor, nduov gorngv meih mbuo heuc hnyouv, yie mbuo loc buatc meih nyei, mv hiuv duqv mbuox nor. Nduov, mbuo yiem gu'nyuoz deix nor mbuo hiuv duqv nyei orqc. Nduov, nziex maaih deix yiem wuov mbuo nyei social media wuov, nduov mbuo mv hiuv duqv. Gorngv dien maah, yie mbuo heuc Saan Cing, domh mienh mbuox heuc Yunh En, yie mbuo La'zanh mienh. Longc hnyouv zipv mbuo yietc zuangx mienh muoz bieqc daaih juangc jienv ceng Tin-Hungh, yiem go yiem fatv, sienx nyei fai mv gaengh sienx nyei mbuo zungv longc hnyouv zipv orqc. Mbuo nduov juangc jienv, fai mbuo mv gaengh sienx wuov deix, buatc liuz haiz liuz, daaih nziaauc yie mbuo, daaih caux yie mbuo zoux leiz-baaix duqv. Leiz-baaix dorngh naaiv mv daan gorngv sienx Tin-Hungh mienh daaih, mv sienx yaac daaih duqv nyei orqc. Nduov, yie ganh se yietc dauh nyei yiem naaiv gu'nyuoz jiu-baang nyei dengv bieiv nyei buangh buoz mienh se fai, mbuox mienh muoz-doic duqv hiuv orqc. So just a little announcement. My name is Tan Cing Yunh En. I am one of the leadership board member here at the church. We want to welcome everyone for joining us. If you are near, come and join us, come visit us. This church is for everybody, not just Christian. We want to welcome and invite the non-Christian also to come and visit us and see how God works in our Mien community. And hope to see everyone. Laengz zingh Tin-Hungh orqc, yiem go yiem fatv mbuo juangc jienv duqv bieqc daaih buoqc zaangc Tin-Hungh ih ndorm. Mv gunv mbuo yiem haaix, Ziouv Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem. Juangc jienv ceng Ziouv mbuo ih ndorm mbenc jienv mbuo hnyouv, mbenc jienv mbuo nyei qiex daaih baaux nzung, muangx Ging-Sou orqc. Laengz zingh Tin-Hungh. Ih ndorm maaih mienh muoz-doic daaih caux yie mbuo zoux leiz-baaix da'yietv nzunc maaih nyei fai? Any first time visitor, first time guest from other churches, from within? Maaih nyei? Jiu gorngv maaih nyei? Maaih dauh. O, suiv sin gaax doic. Yiem haaix daaih zungv mbaix buoz? Yiem haaix daaih? Yiem ndau ndiev maengx. Ok. O, ok, sienx Tin-Hungh nyei orqc. O, sienx Tin-Hungh nyei longx hnyouv zipv, welcome oc. Nduov, daaih zoux, daaih caux yie mbuo zoux leiz-baaix duqv orqc. Nduov, daaih nziaauc daaih caux yie mbuo zoux leiz-baaix duqv, mv gunv yiem haaix, ih hnoi norm church yaac baac. Laengz zingh Tin-Hungh. Aengx maaih haaix dauh nyei fai? Mv maaih orqc. Ok. Hnangv naaic nor mbuo yietc zungv daux gaux liuz mbuo juangc jienv ceng Tin-Hungh orqc. Mbuo dorh nzung mienh mbenc jienv. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo dorh ziqc Ziouv oc. Ziouv aac, ih ndorm maaih nyutc cuotv yaac maaih nziaaux namx nyei, bun yie mbuo haiz kuh yiem deix nyei. Laengz zingh haic Tin-Hungh, Ziouv aac, bun yie mbuo duqv bieqc daaih yiem naaiv gu'nyuoz se siouv nyei. Yie mbuo dorh ziqc Ziouv. Yie mbuo ih zanc oix mbenc jienv yie mbuo hnyouv ceng Tin-Hungh. Yie mbuo oix tov Ziouv Yesu, Ziouv Singx Lingh tengx yie mbuo, caux jienv yie mbuo yiem, bun yie mbuo gengh duqv nzingc nzingc nyei hnyouv ceng Ziouv. Dorh ziqc Tin-Hungh oc. Ih zanc yie mbuo fungx norm ziangh hoc bun Ziouv. Yie mbuo dengv Yesu mbuo daux gaux. Aamen. Amen. Hello, baengh orn ndorm oc. Ih hnoi longx nyei hnoi oc, yie mbuo duqv bieqc caux Ziouv nyei biauv daaih ceng ninh. Ih zanc yie mbuo zungv souv jiez sin oc, longc nzengc yie mbuo hnyouv, longc nzengc yie mbuo qaqv, yie mbuo nyei qiex ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Okay, sing it twice. Weic Ziouv Yesu, mbuo lomh nzoih oix mingh mangc jienv Ziouv Yesu cingx duqv hingh. Lamh jiex mingh weic zuqc Ziouv Yesu cingx duqv hingh. Weic Tin-Hungh mbuo zuangx mienh cingx duqv hnangv naaiv. Weic buangh doic mbuo lomh nzoih oix daaih gapv qaqv weic Ziouv Yesu. Lomh nzoih oix daaih gapv qaqv weic Ziouv Yesu. Mbuo lomh nzoih oix daaih gapv qaqv weic Ziouv Yesu. Weic Tin-Hungh mbuo zuangx mienh cingx duqv hnangv naaiv. Weic buangh doic mbuo lomh nzoih oix daaih gapv qaqv weic Ziouv Yesu. Lamh jiex mingh mangc jienv Ziouv Yesu cingx duqv hingh. Lamh jiex mingh mangc jienv Ziouv Yesu cingx duqv hingh. Weic Tin-Hungh mbuo zuangx mienh cingx duqv hnangv naaiv. Weic buangh doic mbuo lomh nzoih oix daaih gapv qaqv weic Ziouv Yesu. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh naaic za'gengh longx haic. Yie mbuo haaix zanc horpc zuqc ceng, horpc zuqc taaih, horpc zuqc laengz zingh ninh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, weic Ziouv ceix fuqv bun longx nyei hnangv yie nyei maengc. Ziouv longc hnyouv gouv longc norm-norm zaux-mbiec, yaac zuqc jienv yiem yie sin heix. Haa^le^lu^yaa, ceng Ziouv Tin-Hungh. Haa^le^lu^yaa. Ziouv kungx bun longx nyei mbuoqc dauh dauh hnangv, ei jienv Ziouv nyei za'eix. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, weic Ziouv yungz longx yaac zuqc benx zien hmuangx lorz yie hnyouv. Haaix zanc buatc zeiv daaih nyei ga'naaiv huingx gorngv nyei wuov, Ziouv duqv buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc. Haa^le^lu^yaa, ceng Ziouv Tin-Hungh. Haa^le^lu^yaa. Ziouv kungx bun longx nyei mbuoqc dauh dauh hnangv, ei jienv Ziouv nyei za'eix. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, weic Ziouv ganh daaih ceix ninh nyei Dorn se dongh Ziouv Yesu. Dongh sieqv maengc wuov dauh biauv nduqc doic nyei jauv, Ziouv duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Haa^le^lu^yaa, ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Haa^le^lu^yaa. Ziouv kungx bun longx nyei mbuoqc dauh dauh hnangv, ei jienv Ziouv nyei za'eix. Jiex norm laengz zingh zipv mbuo mv dungx la'kuqv laengz zingh Tin-Hungh orqc. Yie bun Tin-Hungh hnyouv gengh njien-youh, wuov zanc duqv buatc Yesu, maaih noic maaih benx nyei sic buangh nzengc yie hnyouv. Wuov zanc maaih dauh dorh yie daaih sienx kaux Ziouv, weic Ziouv hnamv yie, Tin-Hungh njoux yie. Tin-Hungh yaac maaih dongh jaax, maaih hnyouv hnamv mienh, yietc liuz hnamv yie taux daauh. Loz-hnoi zuiz-nipc yuangx orv buangh nzengc yie hnyouv. Maaih dauh mbuox yie, Yesu daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv hiuv jienv gorngv daaih ninh fatv yie, cingx daaih bun meih duqv njoux. Yesu dongh yie nyei maengc daaih gauh duqv longx. Corc maaih ziex nyungc yie ganh maiv gaengh mengh baeqc, mv baac dongh naaiv yietc nyungc yie za'gengh hiuv. Wuov hnoi Yesu heuc yie sienx ninh, ninh guangc yie nyei zuiz zeqc. Yesu dongh yie nyei maengc daaih gauh duqv longx. Zueiz duqv. Maaih dauh yungz dingh laaih mingh, ninh nyei ziouv kaux fih haic, ziouv cuotv mingh lorz wuov zorngv caux wuov deix longx. Yietc zungv yungz buangh jienv wuov, cuotv mingh lorz wuov dauh yungz, lorz buatc daaih ndamv jienv nzuonx ziouc a'hneiv haic. Yiem tin-dorngh hnangv naaiv nor, ninh mbuo gengh a'hneiv haic. Se gorngv maaih dauh goiv hnyouv goiv hnyouv buangh zuiz, Yesu hnamv lungh ndiev mienh, bun maaih qangx goiv hnyouv sienx, dongh ih zanc Tin-Hungh oix meih zunc dingc hnyouv. Maaih norm zinh dingh laaih mingh, dauh auv-guaav kaux fih haic, ziouc diemv dangh ziux mangc wuov biauv zorqv jienv mingh. Zorqv ganh puotv zunc la'faac, ziouc longx-longx cuotv qaqv lorz, lorz buatc daaih ninh ziouc siouc jienv a'hneiv haic. Yiem tin-dorngh hnangv naaiv nor, ninh mbuo gengh a'hneiv haic. Se gorngv maaih dauh zuiz-mienh goiv hnyouv buangh zuiz, Yesu hnamv lungh ndiev mienh, bun maaih qangx goiv hnyouv sienx, dongh ih zanc Tin-Hungh oix meih zunc dingc hnyouv. Dauh dorn faix cuotv jauv-louc, la'guaih mingh longx nzengc nyaanh, liemh ngorc yiem hnyouv yaac siev haic Ziouv hnamv nzuonx. Nzuonx mingh tov ziqc zuiz Diex, nyiemc zuiz bun ninh nyei die. Die buatc dorn zipv dorn buangh zuiz. Yesu hnamv lungh ndiev mienh, bun maaih qangx goiv hnyouv sienx, dongh ih zanc Tin-Hungh oix meih zunc dingc hnyouv. Ih zanc caux fongc horc, fongc horc nyei cuotv oc. Dongh ih zanc naaiv, ih zanc mbuo dingc hnyouv sienx Yesu oc. Ih zanc naaiv ziouc taux mbuo fongc horc oc, taux mbuo yietc zungv jiu-baang, mbuo yietc zungv fongc horc oc. Yie mbuo nyei tin-dorngh Diex, dongh hnamv yie mbuo dauh yaac korv-lienh yie mbuo dauh, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Ih hnoi yie mbuo, ih ndorm yie mbuo maaih qangx nyei daaih gapv zunv yiem naaiv baaux nzung ceng Ziouv, caaih Ziouv taux ndaamv-dingh. Yie mbuo aengx longc norm ziangh hoc fongc horc yie mbuo nyei sin, fongc horc yie mbuo hnyouv bun Ziouv, dongh Ziouv ceix daaih bun yie mbuo maaih nyei ndorm-ndorm muonz maaih nyanc maaih hopv nyei, yie mbuo gengh laengz zingh haic Ziouv. Ih zanc yie mbuo dorh deix siou deix daaih nzuonx fongc horc bun Ziouv, zoux Ziouv nyei gong yiem naaiv jiu-baang. Tin-Hungh zungv mv qiemx zuqc deix zinh nyaanh, mv baac Ziouv nyei jiu-baang, Ziouv nyei mienh qiemx zuqc zinh nyaanh tengx jiu-baang, tengx yie mbuo zoux gong mienh yietc zungv, dongh yie mbuo qiemx zuqc nyei, Ziouv hiuv nzengc. Ziouv laengz zingh oc. Yie mbuo ih ndorm yie mbuo fongc horc gunv camv fai zoqc, yie mbuo a'hneiv nyei fongc horc bun Ziouv. Tov Ziouv ceix fuqv nzuonx bun jiu-baang laanh laanh, dongh yie mbuo qiemx zuqc nyei, maaih deix qiemx zuqc gong, qiemx zuqc zinh nyaanh yietc zungv, tov Ziouv ceix fuqv bun oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh yie mbuo Tin-Hungh Zaangc Diex, laengz zingh fongc horc dengv Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Tin-Hungh dongh goux yie mbuo wuov dauh Ziouv. Tin-Hungh dongh goux yie wuov dauh Ziouv, Ziouv nyei en maaih jienv yie. Njoux Ziouv, tengx benx nyanc hopv laaix hnangv, yiem jienv win-wangv nyei nza'hmien. Ziouv longc youh hietv jienv yie nyei m'nqorngv. Ziouv nyei en yaac buangh nzengc yie. Yietc liuz zoux longx hnamv mienh nyei hnyouv. Yietc liuz oix nziex jienv yie mingh. Za'gengh yiem jienv Ziouv nyei singx dinc, caux Ziouv Tin-Hungh yietc liuz yiem. Yie mbuo haaix dauh hnyouv nzauh fai hnyouv hmuangx, oix zuqc jangx jienv yie mbuo nyei Tin-Hungh korv-lienh yie mbuo. Yie mbuo zuqc caux ninh gorngv waac daux gaux, ninh bun yie mbuo maaih njien-youh. Aamen. Meih haih diuh zuiz mouc, meih nyei hnyouv nzauh fai hnangv muoz-doic torngv jienv bun mbaav hnoi hmuangx. Bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh haih tengx duqv meih. Ninh laengz jiex nyei waac, ninh maaih la'kuqv. Hmuangx ndaangc cingx daaih njang, maiv zuqc gamh nziex, maiv dungx bun hnyouv mauh, mv baac bungx hnyouv Tin-Hungh oix tengx meih norm-norm ziangh hoc. Muangx liuz maaih lauh Ziouv aengx caux jangx aqv. Haaix zanc haiz hnyouv mungv, Ziouv mienh hnyouv meih, zorqv meih nyei sic daaih an Ziouv nyei buoz. Meih ziouc maiv nzauh weic fungx nzengc bun Ziouv. Tin-Hungh ninh hnamv meih, yaac maiv buangh meih. Hmuangx ndaangc cingx daaih njang, maiv zuqc gamh nziex, maiv dungx bun hnyouv mauh, mv baac bungx hnyouv Tin-Hungh oix tengx meih norm-norm ziangh hoc. Muangx liuz maaih lauh Ziouv aengx caux jangx aqv. Zanc zueiz duqv cou zipv mbuo nyei fin-saeng faaux daaih zunh Ziouv nyei kuv fienx. Good morning. Baengh orn ndorm. Dauh dauh a'hneiv nyei fai? Ih ndorm duqv daaih taux Ziouv nyei biauv. Look like everyone smile, happy to be here, right? Say amen. Amen. Laengz zingh Tin-Hungh oc. A'hneiv, a'hneiv haic mbuo yiem Ziouv nyei biauv, mbuo horpc zuqc jatv jienv aqv. Hnangv jangx baaux nzung nor, mbuo gengh njien-youh haic, orn-lorqc nyei. Zeiz nyei fai? Zungv gorngv hallelujah, amen. Laengz zingh mbuo nyei Tin-Hungh, laengz zingh mbuo nyei Ziouv oc. Norm hlaax naaiv za'gengh benx mbuo gorngv laengz zingh nyei hlaax. Mbuo horpc zuqc dauh dauh mienh nyei hnyouv yiem mbuo nyei hnyouv cuotv oc, laengz zingh Tin-Hungh oc. This month is the month that you want to give thanks to God. So everyone have in your heart, you want to praise God for that too. So mbuo jangx taux naaic oc, norm hlaax za'gengh longx nyei hlaax. Mbuo laengz zingh hnangv nor, ninh mbuo daaih gorngv maaih laengz zingh zipv nor wuov joux waac oc. Laengz zingh nyei hlaax. Dor-ziec Tin-Hungh nyei en, dor-ziec mbuo nyei Ziouv. Ih hnoi mbuo ndaangc gorngv Ging-Sou ziangh hoc, mbuo daux gaux oc, mbuo daux gaux ndaangc. Haiz maaih camv diuc nyei jauv kuonx hnyouv taux mbuo ganh jiu-baang yaac dorh jienv norm hlaax naaiv se benx mbuo gorngv njien-youh nyei hlaax, mv baac maaih i laanh mienh duqv guei seix oc, za'gengh benx nzauh nyei qangx. Mv baac tov Tin-Hungh bun mbuo haih benx njien-youh nyei hnoi ceng mbuo nyei Ziouv oc. Just bow our head and we pray oc. Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh, dor-ziec Ziouv. Ih ndorm yie mbuo yiem Ziouv nyei biauv, Ziouv nyei singx dinc, Ziouv za'gengh longx haic. Ziouv caux yie mbuo dongh yiem, Ziouv aac, ceix fuqv bun yie mbuo jangx taux norm hlaax za'gengh horpc zuqc laengz zingh Ziouv nyei hlaax. Yaac laengz zingh mienh muoz-doic dongh haih duqv maaih benx jaa nyei mienh, benx hmuangv doic nyei mienh, maaih fu'jueiv nyei mienh, mbuo ziex dauh a'hneiv haic laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun nyei fuqv. Ziouv aac, yie mbuo dor-ziec Zaangc Diex, yie mbuo daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Laengz zingh Ziouv oc. Ih hnoi nyei Ging-Sou yie oix gorngv taux mbuo gorngv gomh huv mienh laengz zingh Tin-Hungh oc. The lepers thanks God. Mbuo mangc taux Ging-Sou nyei waac mbuox taux mbuo gorngv give thanks to Jesus oc. Gomh huv mienh laengz zingh Yesu weic zuqc baengc mienh ninh mbuo maaih qangx duqv laengz zingh Tin-Hungh. Maaih deix mbuo benx mienh longx mienh mv baac mbuo zungv maiv laengz zingh Tin-Hungh. Zeiz nyei fai? Sometimes even the lepers, they remembers to thank God. Sometimes even you well person, you don't even thank God in our lives. So today Bible, we want to talk about, we want to share about this 10 leprosies have been healed. Maaih 10 dauh gomh huv mienh duqv zorc longx oc. Mbuo maaih Ging-Sou deix koi caux jienv doqc mangc gaax oc. Yiem Lugaa Sou 17 zaang 11 yiemc mingh taux 17 yiemc oc. Yesu mingh Ye^lu^saa^lem Zingh, ninh yangh Saa^maa^lie Deic caux Gaa^li^li Deic nyei gapv-jaaix mingh. Bieqc norm laangz wuov zanc, maaih 10 dauh butv gomh huv baengc nyei mienh buangh zuqc Yesu. Ninh mbuo souv jienv go deix nyei heuc, Ziouv aah! Yesu aah! Ziouv aah! Korv-lienh deix yie mbuo maah! Yesu buatc ziouc gorngv, Mingh bun sai mienh zaah mangc meih mbuo nyei sin oc. Ninh mbuo gan jienv jauv mingh wuov zanc, baengc ziouc longx mi'aqv. Maaih dauh buatc ninh ganh longx nzengc, ziouc liemh zeih daaux nqaang nzuonx, longc qiex hlo nyei ceng Tin-Hungh daaih. Taux Yesu wuov, ninh ziouc mbaapv njiec ndau laengz zingh haic Yesu. Naaiv dauh mienh se Saa^maa^lie Janx. Yesu gorngv, Maaih 10 dauh zorc longx nzengc maiv zeiz? Wuov deix nduoh dauh ni? Cuotv liuz naaiv dauh ganh fingx mienh, maiv maaih haaix dauh daaux nqaang daaih ceng Tin-Hungh fai? Yesu aengx gorngv mbuox wuov laanh mienh, Jiez sin daaih nzuonx aqv oc. Weic meih sienx kaux yie, meih nyei baengc ziouc longx nzengc mi'aqv. Aamen, aamen. Haaix nyungc benx gomh huv baengc? Gomh huv baengc maaih joux heuc huv jienv mingh, zuqc taux sin yaac mun, buoz-ndoqv juotc, zaux-ndoqv nyeiz juotc, sin zaangc waaic fangx, maiv cing-nzengc. What is the leprosy? Leprosy, also known as a Hansen disease, attack the body, leaving sores, missing fingers, missing toes, damaged limbs, unclean. Ging-Sou nyei waac mbuox taux mbuo yiem gitv lungh ndiev, ninh mbuo yaac benx naaiv nyungc baengc. Mbuo gorngv gomh huv baengc naaic, gomh huv baengc naaiv se benx huv yiem sin, yiem ndopv, yiem buoz, yiem mba'zorng, yiem zaux. Even back then, they also have disease, disease that have been affect the body, the skins, the nose, toes, fingers, part of that disease. Mbuo mangc taux ih jaax hnoi yiem Meiv Guoqv deic-bung naaiv naaic, mv maaih naaiv nyungc baengc camv. Zinh ndaangc mbuo hingv ninh mbuo maaih nyei, mv baac naaiv nyungc baengc zoqc jienv njiec aqv. Mv maaih oc, weic zuqc ninh mbuo maaih ndie cuotv daaih zorc. Even in America here, back then they do have this leprosy, so they have the medicine, the antibiotics that cure the sickness. Ih jaax hnoi nor mv nangc maaih aqv. Maaih mbu'ziex dauh mienh buatc jiex nyungc gomh huv baengc nyei mienv? Anyone see it before? Can you raise a hand? I want to see how many people seen it. Maaih mbu'ziex laanh mienh buatc? Maaih nduqc laanh hnangv. Maaih deix buatc, maaih deix buatc oc. So mbuo buatc naaic, mbuo haiz gamh nziex nyei fai aah? Dongh mbuo buatc nyungc baengc naaic. Gamh nziex nyei aqv. Ndongc jienv laapv gamh nziex oc. See, even those you seen it, haven't seen it, you have to stay away from it, right? It can pass on to you too. So gamh nziex nyei jauv naaic, mbuo haaix laanh mienh aah, hiuv duqv laanh mienh maaih nyungc baengc nor, mbuo zuov zuqc simv go deix nyei oc. Mbuo mangc taux Ging-Sou oc. Ging-Sou gorngv taux da'yietv nyungc, naaiv nyungc baengc se maaih uix nyei, maiv cing-nzengc oc, unclean. Lewi Sou 13 zaang 45 yiemc gorngv, mienh butv gomh huv baengc oix zuqc betv huv lui-houx, bungx mba'biei forqv buang jienv gu'nguaaic wuov maengx nzuih meix, yaac heuc jienv gorngv, Maaih uix, maaih uix aqv. Leviticus chapter 13, verse 45. Anyone with such a defying disease must wear torn clothes, let their hair be unkempt, cover the lower part of their face, and cried out, Unclean, unclean. See, you see the picture up there? Naaic se hnangv nor, se gorngv haaix dauh benx nyungc baengc nyei mienh, ninh mbuo zuqc buang jienv ninh mbuo hmien, bungx mba'biei njiec daaih torngv jienv forqv-forqv wuov, oix zuqc heuc qiex mbui nyei gorngv, Maaih uix, maaih uix naaic. Anyone have leprosy, they have to let their hair fall down, covering in front face. You have to call yourself, say, Unclean, unclean. Mbuo haiz fai mbuo deic-bung maaih dauh heuc saah? Meih zungv mv hiuv buangh zuqc oc. See? Bingx jienv oc. See? That's not right. That's not right. See, se gorngv ninh mbuo maaih nyungc baengc, ei Ging-Sou naaic ninh mbuo gorngv oix zuqc yiem go nyei, bingx jienv, oix zuqc bungx hmien njiec daaih torngv jienv, se mv benx mangc nyei, hmien huv nzengc, mba'zorng juotc fai haaix dauh hiuv. Mangc nyei ninh mbuo zuqc bungx mba'biei njiec daaih torngv jienv fai lorz ga'naaiv buang jienv hmien. Hiuv duqv gorngv ninh mbuo la'hopv nyei, mv cing-nzengc nyei, weic zuqc naaiv se loz-hnoi nyei ziangh hoc yiem wuov gitv lungh ndiev oc, gamh nziex nyei, la'hopv nyei sic oc. Mbuo jangx taux COVID-19, mv gaengh lauh 2019 wuov, mv deix baengc zingh cuotv daaih, maaih ziex dauh mienh cuotv zuqc buang jienv wuov hmien, torngv nzoih nzengc, mbuo zuqc ziex mv duqv haaix dauh oc. Gamh nziex gauh haaix dauh gamh nziex baengc, se zuqc buang jienv sin, buang nzuih oc, mv zeiz buang sin lorqc, buang jienv nzuih oc. So many people, they are, I mean, afraid. They don't want to pass on to them. They're so scared. They have to wear a mask to protect themselves, protect others too. That kind of disease, they're very scary, you know. Naaiv deix 10 laanh gomh huv mienh hiuv duqv ninh mbuo ganh oix zuqc yiem go nyei, weic zuqc ninh mbuo maaih gamh nziev nyei baengc. Naaiv deix m'jangc mienh yiem laangh hlen zuov jienv Yesu daaih. These 10 lepers knew that they could not go near anyone because they had a contagious illness. This man had probably been waiting for Jesus at the edge of the village. Mbuo mangc taux mv deix mienh benx baengc daaih ninh mbuo zuqc yiem wuov laangh hlen yiem go nyei oc, yiem go nyei mv nitv fatv mienh, weic zuqc ninh mbuo mv bun bieqc laangz. Se gorngv bieqc laangz naaic haih jiex mienh deix baengc naaiv gamh nziex hopv nyei. Hnangv nor dongh Yesu nyei ziangh hoc naaic, ninh mbuo hiuv duqv Yesu jiex jauv, ninh mbuo yiem wuov zuov jienv Yesu oc. In that time, you know, there happened 10 leprosies that also stay out of community. They have to stay far away from people, communities. They're waiting for the Christ to come by so they can call for Christ's help. So, mbuo mangc gaax Ging-Sou nyei waac hnangv naaiv gorngv, dongh deix gomh huv nyei mienh oc, da'yietv, ninh mbuo gorngv oix zuqc tov haaix nyungc ninh tengx mbuo. Ninh mbuo hiuv Yesu daaih jiex jauv aqv. Ninh mbuo souv jienv laangh hlen gorngv, mbuo caangh laangh mangc gaax, mbuo zuqc tov Yesu tengx mbuo haaix nyungc. Ninh mbuo nyei gomh huv mienh yiem wuov caangh laangh oc, a request for what we need from him. See? Heuc oc, ninh mbuo ziouc heuc aqv. Heuc, Yesu aah! Ziouv aah! Korv-lienh deix yie mbuo maah! Call out in loud voice, Jesus, Master, have pity on us. Ninh mbuo heuc mbui nyei, heuc mbui nyei, weic zuqc haaix dauh yaac gamh nziex leih go haic. Mv baac ninh mbuo hiuv duqv Yesu daaih, ninh mbuo ziouc yiem souv jienv laangh hlen heuc mbui nyei, heuc mbui nyei, zuov taux Yesu muangx haiz, Yesu ziouc korv-lienh ninh mbuo oc. Loz-hnoi se gorngv benx baengc haaix dauh heuc mbui nor, mbuo zungv heuc ninh mbuo yiem go deix mv duqv daaih oc. Se mv baac ninh mbuo hiuv duqv Yesu haih tengx, ninh mbuo heuc, Ziouv aah! Korv-lienh deix yie maah! Mbuo mangc taux Yesu yiem baamh gen ziangh hoc, Yesu maaih korv-lienh nyei hnyouv. Yesu maaih oix tengx mienh nyei hnyouv. Yesu se haih zorc baengc nyei Ziouv. Yesu haih zoux duqv nyungc-nyungc. That's why 10 leprosies staying there, they know only hope they had, that's Christ Jesus can help them. So they call out loud, say, Jesus, Master, have mercy on us. So that's why Christ on earth, he have mercy, he help people, he also heal people. See, that's the part of Christ ministry. Da'feix yiemc oc, ninh mbuo heuc Yesu tengx ninh mbuo. Yesu dau mv joux waac. Yesu gorngv, Mingh buangh ndie-sai, mingh bun ndie-sai, fai mingh bun sai mienh zaah mangc meih mbuo nyei sin oc. Go see a priest. Go and show yourself to the priest. Yiem Ging-Sou, yiem Leviticus mv buonv sou 13 zaang 14 zaang gorngv taux mienh benx gomh huv baengc nyei mienh. Se gorngv haaix dauh benx baengc nyei mienh, ninh mbuo oix zuqc mingh bun sai mienh tengx zaah tengx dimv, mangc gaax dauh mienh nyei baengc longx fai mv longx. Back then in the Leviticus chapter 13, 14, talk about leprosy, the disease that affect person, anyone had disease, they have to go see the priest. Priests have to examine them, make sure if the disease can affect more area, they have to isolate that sick person away from the family. Weic zuqc sai mienh ninh mbuo maaih leiz haih zaah tengx dimv mangc taux mv dauh baengc mienh. Weic zuqc Yesu nyei lungh ndiev, Yesu gorngv ninh mbuo duqv longx daaih, mv baac ninh mbuo oix zuqc mingh buangh sai mienh. Yesu gorngv, Meih mbuo mingh buangh sai mienh oc. That's why in Jesus' day, Jesus healed the 10 lepers. So Jesus told them, You have to go see the priest. Dongh norm ziangh hoc sai mienh se hnangv doctor nor oc. Yie mbuox mbuo, sai mienh se hnangv ndie-sai nor, tengx mienh zaah mangc baengc, meih longx aqv fai mv longx. Se hnangv ih jaax mbuo gorngv doctor nor nyungc. Back then, priests represent also the doctors. They can examine your body, the sickness, if you have any problem. High priest or priest can examine you too. Hnangv nor Ziouv Yesu daaih gorngv heuc ninh mbuo zuqc mingh bun sai mienh zaah mangc oc, zaah mangc. Da'hmz, daaux nqaang daaih laengz zingh oc. Yesu, taux Yesu wuov, ninh ziouc mbaapv njiec ndau laengz zingh haic Yesu. Naaiv dauh mienh se Saa^maa^lie Janx, returned to give thanks. He threw himself at Jesus' feet and thanked him, and he was a Samaritan. Mv nzunc mbuo mangc taux Jews, mbuo gorngv taux Janx Jews, Yiutai Mienh caux Saa^maa^lie Janx naaic lengc hnangv nor lengc. Weic zuqc 10 dauh Yiutai Mienh duqv zorc longx, mv baac maaih nduoh dauh mv dau nqaang, maaih nduqc laanh mienh dau nqaang daaih laengz zingh Tin-Hungh hnangv. Mv dauh mienh se benx Saa^maa^lie Janx. Yiem naaiv mbuo hiuv duqv Saa^maa^lie Janx caux Yiutai Mienh hnangv nor lengc daaih. Saa^maa^lie Janx se benx loz-hnoi mbuo gorngv ninh mbuo yietc zungv maaih 12 fingx Yiutai Mienh. Nqa'haav ninh mbuo Saa^lo^morn jiex seix mingh, ninh mbuo kingdom, mbuo gorngv ninh mbuo guoqv oix zuqc maeqv mbong nqoi zoux i guanh. Maaih guanh naaiv benx 10 fingx, maaih i guanh aqv, benx i fingx hnangv. Hnangv nor mbuo gorngv benx Northern Kingdom, nqa'haav dongh baqv bung nyei guoqv zaangc se benx Saa^maa^lie Janx. Nqa'haav naaic benx Saa^maa^lie Janx mi'aqv. Nqa'haav benx Judaa wuov guanh se benx Yiutai wuov guanh. Hnangv nor ninh mbuo leih nqoi doic, ninh mbuo bun nqoi doic weic zuqc ninh mbuo gorngv mv fingx Janx naaiv, mv deix Janx naaiv ninh mbuo mv mbuoqc zaangc Tin-Hungh, ninh mbuo leih go Tin-Hungh, ninh mbuo heuc Saa^maa^lie Janx mi'aqv. Back then, the kingdom have been divided. The 12 kingdoms or 12 tribes have been divided into 10 tribes, also two tribes, Northern Kingdom and Southern Kingdom. Northern Kingdom is Samaria, Samaritan, Samaria. Other Southern Kingdom is Judah, the Jewish people, okay? Hnangv nor mbuo bun cing gorngv dongh naaiv deix Janx naaiv, dongh mv deix Janx, Saa^maa^lie Janx se benx ninh mbuo maiv buoqc zaangc Tin-Hungh aqv. Ninh mbuo zaangc ziex nyungc zienh, zaangc ziex nyungc zienh. Mv gunv Tin-Hungh ninh mbuo guangc saa mi'aqv, ninh mbuo hiuv nyei mv baac ninh mbuo mv sienx aqv. Zaangc ziex nyungc zienh. Hnangv nor mbuo gorngv Saa^maa^lie Janx. Dongh Yiutai Janx deix naaiv ninh mbuo zaangc Tin-Hungh, buoqc zaangc Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh zoux ninh mbuo Ziouv. Ziouv Yesu zorc longx ninh mbuo daaih nyei ziangh hoc aqv, Yiutai Janx naaic mv daux nqaang daaih laengz zingh Yesu. Kungx Saa^maa^lie Janx daux nqaang laengz zingh Tin-Hungh hnangv. Yesu gorngv maaih 10 dauh zorc longx nzengc maiv zeiz? Wuov deix nduoh dauh ni? Cuotv liuz naaiv dauh ganh fingx mienh, maiv maaih haaix dauh daux nqaang daaih ceng Tin-Hungh fai? Jesus speaking to the disciples and onlookers said, Were there not 10 cleansed? But there are nine. Were there not only any found who returned to give glory to God except this foreigner? Ziouv Yesu yaac gorngv deix waac, daux nqaang daaih maaih nduqc laanh mienh ceng Tin-Hungh hnangv. Ziouv Yesu gorngv, Yie zorc longx 10 dauh mienh ni, wuov deix nduoh dauh jiex haaix mi'aqv? Kungx maaih nduqc dauh daux nqaang daaih ceng hnangv. Mbuo hnamv mangc gaax, mbuo dorh daaih hnamv mangc gaax oc, mienh muoz-doic aac. Naaiv se benx laengz zingh zipv nyei hlaax. Mbuo Ziouv Yesu duqv zorc mbuo longx, Ziouv Yesu duqv tengx mbuo jiex daaih. Ziouv Yesu maaih ziangh hoc mbuo daux gaux maiv maaih gong, mbuo daux gaux gong mbuo duqv gong daaih. Maaih ziangh hoc mbuo fu'jueiv mv ziangh horngh, mbuo daux gaux mbuo fu'jueiv longx daaih. Maaih ziangh hoc mbuo zaux mun keqv jienv mingh daux gaux longx daaih. La'kuqv Tin-Hungh mi'aqv fai? Hnangv nor, you have to remember, sometimes you lost a job, you need a prayer, God answer you, you get a job. Sometimes your kids doesn't listen to you, you pray, God help my family, the children obey you now. And sometimes your leg, you can't even walk, walk like handicap. And sometimes you pray God, God healed you, and you forget God. You don't even thank God. Is that happen? Yie mv naaic mbuo lorqc, mv naaic mbuo sung buoz, mbuo ganh hiuv duqv mbuo dongh haaix dauh nyei. Weic zuqc hnangv nor Ziouv Yesu gorngv deix nduoh dauh jiex haaix mi'aqv, kungx meih ganh hnangv. See? So many times we forget God. Give thanks to God. Maaih ziex nzunc mbuo la'kuqv mbuo Tin-Hungh. Maaih ziex nzunc mbuo domh mienh duqv tengx liuz mbuo fu'jueiv tengx longx gau, haaix nyungc bun nzengc, tengx nzengc, fu'jueiv la'kuqv gorngv bye bye naaic. Okay? So many times you parents, you help your children so much, so the kids say, Goodbye, my father, father. Goodbye. Who know? And maaih dauh gentleman oc, ninh gorngv taux, ninh gorngv, yie buangh zuqc ninh lorqc. Naaiv ninh benx ganh fingx Janx, mv zeiz mbuo nyungc mienh oc. Naaiv ninh mingh taux, yie buangh zuqc ninh gorngv mbuox yie, Meih daaih naaiv, meih longc haaix nyungc gunv maaiz aqv? Longc haaix nyungc gunv maaiz? Yie gorngv zoux haaix nyungc aqv? Longc haaix nyungc gunv maaiz aqv? Yie biauv zungv maaih dorngx an yie naaiv longc aqv. Ninh gorngv, Meih longc haaix nyungc gunv maaiz? Weic zuqc mbuo mv haih dorh mingh, mbuo zanc naaiv mbuo zuqc maaiz aqv nor. Ninh nduov yie longc ninh ga'naaiv aqv. Okay, the gentleman, I've met him. He said, Oh, anything you want, you can buy. I said, Why? I have a lot of stuff at home. I don't need it. He said, The time you need here, you enjoy. You have to buy it. You cannot take with you. Nor gorngv liuz, yie gorngv, Naaic gaax niuh aac, meih fu'jueiv haaix nor, meih fu'jueiv longx nyei fai ziangh horngh nyei aac? Ninh gorngv, Haaix nor ziangh horngh nyei? Yie fu'jueiv mv muangx waac, haaix nor yie daaih gorngv meih maiv longc nyungc maaiz nor? I said, How your children is? He said, Oh, my children's bad, not good. That's why they insist you to buy stuff you need. Nzunc hnoi ninh gorngv taux mbuo guei seix nyei hnoi, muangx longx oc. Ninh gorngv taux mbuo guei seix nyei hnoi, fu'jueiv mv gunv mbuo louh naaic. Mbuo muangx longx oc. He said that enjoy your life, your time you need. When you pass away, the children doesn't care about you. They have party, drinking, do a lot of stuff. Say, Oh, my father go to paradise. Who care about him? Ninh gorngv mbuo zuqc gunv ninh aac, nyei die nyei maa naaic mingh wuov ndiev kuh yiem nyei dorngx mi'aqv. Yie zuqc gunv ninh. Zanc mbuo oix zuqc a'hneiv aqv. See? Hnangv nor yie naaiv seix zaangc, hnangv nor yie gorngv mbuox mbuo, jienv nyei jauv mbuo oix zuqc laengz zingh mbuo Tin-Hungh, laengz zingh mbuo Ziouv Yesu, laengz zingh mbuo domh mienh, laengz zingh mbuo die maa, laengz zingh mbuo fu'jueiv, mbuo ziangh seix nyei ziangh hoc. Mbuo haaix nor haih hiuv? Haaix nor haaix zanc mbuo mingh? Mbuo haaix nor haih hiuv? Maiv dauh hiuv. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, haaix dauh hiuv duqv mienh zaeng jienv koux? Haaix dauh hiuv duqv norqc haaix zanc daaih nyorqv hopv jienv? Norqc haaix zanc daic mbuo haaix nor haih hiuv? Nobody know. That's how you have to enjoy your life. When you have parents, you have children, you have to thank your parents. If your children helping you, you have to thank your children. Don't forget them. If you don't appreciate your parents, your children, they say goodbye to you. Okay, they don't care you. If you live long on this earth, you don't care them, they don't care about you. Mbuo hiuv duqv yiem norm seix zaangc naaiv za'gengh hungh hec aqc nyei lungh ndiev, kouv lungh ndiev. Mbuo yiem seix zaangc naaiv mbuo oix zuqc maaih zingh en. Mbuo zuqc laengz zingh mbuo Tin-Hungh. Mbuo yaac zuqc laengz zingh mbuo domh mienh dorh mbuo kouv yiem seix zaangc. Mbuo maaih fu'jueiv yiem mbuo ga'hlen tengx mbuo, mbuo yaac zuqc laengz zingh mbuo fu'jueiv. Se gorngv mbuo kungx-kungx oix fu'jueiv tengx mbuo hnangv, mbuo yietc nyungc yiem norm buoz-ndoqv mv tengx mbuo fu'jueiv, fu'jueiv mbuo guei seix hnoi ninh mbuo daaih zuov dorh mingh guangc maaih la'fapv-tongv nyei. You have to remember that. Sometime in our lifetime, very difficult world, we have to remember to thank our parents, our children, while we're living. If you don't care your child, sometimes your child, your children helping you a lot, but you don't even lift your finger to help. That means when you die, what happened? They might dump you in trash can. Who know? That's why hnangv daaih Yesu daaih gorngv, Yie zorc meih mbuo longx, liuz meih mbuo mv daaih laengz zingh yie, mbuo jiex haaix mi'aqv, nduqc laanh mienh hnangv daaih laengz zingh. Hnangv nor naaiv yiem seix zaangc naaic jienv haic, mienh muoz-doic, za'gengh jienv haic yie mbuox mbuo. Mbuo mv dungx la'kuqv mbuo nyei Tin-Hungh, yaac mbuo mv dungx la'kuqv mbuo nyei die maa, yaac mv dungx la'kuqv mbuo fu'jueiv yiem mbuo ga'hlen naaic oc. Samaria Janx oc, maaih nduqc laanh gomh huv mienh daaux nqaang daaih mbaapv njiec Yesu nyei nza'hmien laengz zingh ninh hnangv. Naaiv laanh gomh huv mienh maiv zeiz Yiutai Mienh, mv baac Saa^maa^lie Janx. Samaritan, only one leper returned to bow before the Lord and thank him. This leper was not a Jew, but a Samaritan. See? Ga'nyiec nyei mienh, ganh fingx mienh mv hiuv Tin-Hungh, ninh zungv hiuv duqv daaux nqaang daaih Yesu zorc ninh longx, daaux nqaang daaih mbaapv njiec Yesu nyei ga'hlen, laengz zingh Yesu. Mbuo hnamv mangc gaax, mbuo ganh sienx Yesu mienh gorngv, Tin-Hungh zorc yie longx gau, a'hneiv gau, maiv laengz zingh Tin-Hungh naaiv zeiz nyei fai? Maiv zeiz. Tin-Hungh tengx liuz mbuo, mbuo zuqc gorngv laengz zingh Tin-Hungh duqv zorc yie longx, Tin-Hungh bun yie maaih qaqv, Tin-Hungh bun yie maaih gong zoux. Mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh, mv zeiz mbaapv jienv biauv. Maiv laengz zingh Tin-Hungh naaiv mv zeiz. Ging-Sou gorngv mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Mv dauh maiv zeiz Saa^maa^lie, maiv zeiz Jew nyei Janx, ninh zungv laengz zingh. Mbuo zuqc hiuv duqv taux naaiv oc. Za'gengh jienv haic laengz zingh Tin-Hungh naaiv, duqv Tin-Hungh nyei fuqv oc. Setv mueiz oc, Tin-Hungh zorc nduoh dauh longx, maiv gunv ninh mbuo maiv daaux nqaang, Ziouv yaac maiv nqemh zorc naaiv deix nduoh dauh mienh longx daaih, ninh mbuo maiv laengz zingh. God healed even the nine who did not return. The Lord did not revoke the healing of the nine due to their failure to give thanks. Zeiz nyei fai? Tin-Hungh zorc longx 10 dauh, maaih nduqc dauh daaih laengz zingh hnangv, mv baac Tin-Hungh daaih zorc nyei, Tin-Hungh daaih korv-lienh nyei. Mbuo ganh baamh mienh mv maaih en-zingh haaix nyungc. Tin-Hungh maaih en-zingh nyei, Tin-Hungh tengx nyei oc, Tin-Hungh hnamv nyei. That's what happened. Jesus on earth, he healed everyone come to him, no matter Christian or not, come to him, he healed them. See? Naaic se mbuo nyei Ziouv Yesu oc, mbuo Tin-Hungh se ndongc naaic longx. Naaiv deix nduoh dauh maiv duqv zipv Ziouv ceix bun nyei fuqv, hnangv wuov laanh daaux nqaang daaih laengz zingh. The nine missed the blessing the Lord implicitly gave to the man who returned to give thanks. Maaih haaix nyungc eix leiz, mbuo daaux nqaang daaih laengz zingh wuov dauh mienh, O, yie laengz zingh meih duqv tengx liuz yie. Wuov laanh mienh gorngv, O, mv benx haaix nyungc oc, yie yaac buangv hnyouv tengx meih, meih gunv baengh orn nyei mingh aqv. Se mbuo tengx liuz mienh, mbuo laengz zingh mienh, mienh gorngv mv benx haaix nyungc nor, mbuo hnyouv longx mi'aqv. Se gorngv mienh tengx liuz mbuo, mbuo za'naaic copv jienv buoz mingh mi'aqv nor, wuov dauh mienh gorngv, Yie tengx gau ninh, naaic zoux nor yietc joux mv gorngv laengz zingh waac orqv nor. Mba'hnoi maaih laanh mienh nor, mingh, maaih mienh camv dauh lorqc, taux mv tengx liuz, ninh mbuo daaih hnamv haaix nor guen sic nyei. Mingh ninh gorngv deix mienh naaic gengh se mv zieqv leiz deix nor. Meih hiuv nyei fai? Hnangv nor, weic zuqc Ziouv Yesu yaac fih hnangv nyei, ninh oix mienh zieqv duqv gorngv ninh laengz zingh. Hnangv wuov dauh m'sieqv dorn mbuo jangx duqv nyei fai? Ninh butv 12 hnyangx baengc, Yesu, ninh aeqv, beic ndiev sic hnamv jienv mingh huo Yesu lui-juoqv, longx daaih bingx jienv biaux aqv. Gunv loh, yie baengc longx yie biaux. Se, mv baac Ziouv Yesu gorngv, Someone touch me, someone touch me. Disciples say, Oh, no, no, Lord, so many crowded, everyone touch you. See, disciple gorngv, O Ziouv aac, naaic mienh camv gorngv maaih ziex dauh maan zuqc meih, meih zungv gorngv naaic aqv, yie mbuo haaix dauh maan meih? Mv baac Ziouv Yesu gorngv, Mv zeiz lorqc, maaih dauh mienh maan yie. See, ninh gorngv nyei qaqv zuqc mingh zorc ninh mi'aqv. See, do you know that? Dauh m'sieqv dorn mv haih bingx aqv, ninh ziouc cuotv daaih gorngv, Zeiz aqv, dongh yie, dongh yie, dongh yie. Ninh gorngv, Ziouv aac, yie benx baengc daaih lauh haic, mv haih longx, yie duqv meih haih zorc, yie maan meih, yie longx mi'aqv. Ziouv Yesu gorngv, Meih, weic zuqc meih sienx yie, meih gunv baengh orn nyei nzuonx oc. See, Ziouv Yesu gorngv waac, buang waac oc. Mbuo mangc gaax. Weic naaiv deix 10 dauh duqv zorc longx nzengc weic zuqc 10 dauh zungv sienx Yesu haih zorc ninh mbuo. Ziouv gorngv mbuox daaux nqaang wuov dauh, Jiez sin daaih nzuonx aqv, weic zuqc meih sienx kaux yie, meih nyei baengc longx nzengc mi'aqv. See, the reason the 10 were healed is because all 10 of them believed that Jesus could heal them if he wished. The Lord told the man who returned, "Arise, go your way. Your faith has made you well." See? Mv dauh daaux nqaang daaih laengz zingh Yesu. Yesu gorngv, Weic zuqc meih sienx yie, meih nyei baengc longx, gunv baengh orn nyei nzuonx oc. Se ninh duqv Ziouv Yesu blessing, Yesu zorc ninh longx. Yesu oix gorngv, Meih gunv baengh orn nyei nzuonx aqv oc. Meih sienx kaux yie, meih duqv longx aqv. Mbuo hnangv nor haih hiuv deix nduoh dauh? Liemh maiv laengz Yesu, mv laengz zingh Yesu ziangh mingh mi'aqv, duqv longx mingh, ih hnoi aengx benx daaih fai haaix dauh hiuv? Mv baac mv dauh ninh za'gengh longx nzengc mi'aqv. Taux Yesu nza'hmien ninh laengz zingh Yesu, Yesu gorngv, Meih gunv baengh orn nyei nzuonx aqv. Mbuo zuqc maaih hnyouv oc, laengz zingh Tin-Hungh oc. Yesu zorc 10 dauh butv gomh huv baengc nyei mienh yiem Gaa^li Deic mingh taux Ye^lu^saa^lem Zingh. Butv gomh huv mienh se Saa^maa^lie Janx. Ninh daaux nqaang nzuonx daaih laengz zingh Yesu. Jesus healed 10 lepers while traveling from Galilee to Jerusalem. Only one leper, a Samaritan, returned to Jesus to thank him. Ih hnoi nyei kuv fienx haih tengx duqv mienh muoz maaih hnyouv oix laengz zingh Tin-Hungh caux ganh deix mienh, yaac haih laengz zingh maiv gunv yiem kouv naanc nyei ziangh hoc yaac maaih hnyouv laengz zingh Tin-Hungh oc. Today's message can help people feel and express gratitude to God and others. It also to be thankful even in difficult circumstances, still thankful to God. Ih hnoi Ging-Sou bun mbuo hiuv duqv gorngv 10 laanh mienh duqv longx nzengc, mv baac maaih nduqc laanh mienh laengz zingh Tin-Hungh hnangv. Zieqv duqv Yesu nyei en-zingh daaux nqaang daaih daapc ziec Yesu hnangv. Wuov deix nduoh laanh baeqc baeqc duqv jienv Yesu zingh nyeic za'naaic biaux mi'aqv. Laengz zingh mv laengz zingh Tin-Hungh aqv. Mbuo hnamv mangc gaax, mbuo yiem naaiv seix zaangc, mbuo zoux Tin-Hungh nyei fu'jueiv, Tin-Hungh duqv njoux mbuo cuotv daaih. Mbuo se benx la'hopv nyei mienh, benx gamh nziev nyei mienh. Ziouv Yesu gorngv mbuo se all sinners, mbuo yietc zungv zuiz-mienh, mbuo se benx la'hopv nyei mienh, maaih zuiz nyei mienh, maaih baengc nyei mienh yiem Tin-Hungh nza'hmien. Mbuo da'hnangv deix gomh huv nor la'hopv nyei, gamh nziev yiem Tin-Hungh nza'hmien. Tin-Hungh buatc mbuo hmatv jieqv nyei hnangv peng njongc nor naaiv. Maaih diuh nzung gorngv hmatv jieqv nyei dorn wuov, mbuo benx hmatv jieqv nyei dorn. Mv zeiz kungx dorn hnangv oc, liemh sieqv hmatv jieqv nyei oc. Not only men black, even women too. You have to know that. Mv zeiz m'jangc maaih zuiz hnangv, m'sieqv maaih zuiz fih hnangv oc. Hnangv nor mbuo dauh dauh benx baengc yiem Tin-Hungh nza'hmien. Ziouv Yesu daaih baamh gen njoux mbuo baamh mienh, daaih guangc mbuo nyei zuiz, zorc mbuo nyei baengc. Naaiv mbuo nyei baengc duqv longx, mbuo nyei zuiz duqv guangc, mbuo nyei baengc daaih benx longx daaih nyei. Se gorngv mbuo nyei zuiz duqv guangc, mbuo nyei baengc duqv longx aqv. Naaiv se Tin-Hungh nyei fuqv za'gengh longx haic bun taux mbuo laanh laanh. Mienh muoz-doic, mbuo mv dungx la'kuqv, naaiv se benx Tin-Hungh nyei hlaax, hlaax nyieqc mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Dauh dauh mienh mv gunv Tin-Hungh haaix dauh aqv, duqv laengz tengx liuz mbuo, mbuo zuqc gorngv joux waac laengz zingh ninh. Liuz nor ninh hnyouv longx aqv. Dieh nzunc mbuo heuc taux ninh daaih tengx mbuo. Se gorngv mbuo mv tengx nor, dieh nzunc ninh mv tengx mbuo. Mbuo mv laengz zingh ninh se hnangv nor oc. Dorh ziec mbuo nyei Ziouv. Ih hnoi mbuo mienh muoz-doic maaih baengc qiemx zuqc daux gaux naaiv. Ih hnoi mienh gauh saa diqv dien, maaih 130 mienh hnangv, gauh saa deix. Haaix dauh maaih baengc fai? Qiemx zuqc daux gaux fai? Hnangv deix gomh huv mienh fai? Sin butv faang butv laaix fai? Qiemx zuqc, okay. Qiemx zuqc daux gaux nyei, mbuo line up. Yie mangc gaax maaih ziangh hoc camv deix nyei, okay? Still 30 minutes before 12. So mbuo maaih time nyei nor. Haaix dauh qiemx zuqc daux gaux line up, siepv-siepv nyei tengx mbuo nzaatv jienv youh, yie tengx mbuo daux gaux oc. Okay, line up. Laengz zingh nyei hlaax daux gaux liuz bun mbuo laanh laanh mienh duqv longx oc. Line up, yie ndiev bung, i bung line. I bung duqv lorz dangh nziex mbuo zong zuqc doix hnangv lorqc. Okay. Yie haiz mv oix heuc mbuo mingh naaiv mingh wuov, se nor yietc diuh line gauh longx deix oc. Mbuo nzaatv jienv, maiv mbuo bung daaih, mv bung daaih nzaatv jienv mbuo daux gaux nzuonx bung oc. Okay. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Dengv Ziouv Yesu mbuox. Okay. Okay. Dengv Ziouv Yesu mbuox. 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 Okay. Dengv Ziouv Yesu mbuox. Dengv Ziouv Yesu mbuox. Dengv Ziouv Yesu mbuox. Dengv Ziouv Yesu mbuox. Ziouv Yesu. Okay, mbuo zungv yiem Ziouv Tin-Hungh nza'hmien, mbuo tov mbuo nyei Ziouv Yesu korv-lienh mbuo. Ziouv Yesu zungv haih zorc duqv deix ziepc laanh mienh longx nor, Ziouv Yesu yaac zorc mbuo longx fih hnangv nyei oc. Mbuo lomh nzoih gapv hnyouv daux gaux oc. Mbuo yietc zungv daux gaux. Ziouv aac, haa^le^lu^yaa, laengz zingh yie mbuo Ziouv, yie mbuo Tin-Hungh. Ziouv se zoux maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv. Ziouv buatc yie mbuo baamh mienh benx baengc la'hopv, maaih ziex nyungc yiem Ziouv nza'hmien mv puix Ziouv. Laengz zingh Ziouv Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax guangc yie mbuo zuiz. Ziouv jaax nyei buoz-nziaamv yaac zuoqc yie mbuo nzuonx daaih. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, mv deix 10 dauh mienh butv gomh huv baengc, mv baac Ziouv Yesu zungv zorc longx ninh mbuo nzengc. Dor-ziec haic Ziouv. Ziouv aac, ih hnoi tov Ziouv korv-lienh naaiv deix mienh muoz-doic, dongh jang duqv nzaatv jienv youh. Ziouv aac, Ziouv hiuv duqv ninh mbuo sinx zaangc, m'nqorngv mun, zaux mun, ga'sie mun, jaaiv mun, m'zing mv njang, nziaamv hlang, nziaamv gaam, maaih ziex nyungc baengc, maaih deix maaih nzauh nyei baengc, maaih ziex nyungc baengc. Ziouv aac, yie mbuo zungv gorngv mv zienx, yie mbuo zorqv an Ziouv Yesu, Ziouv Tin-Hungh nyei buoz. Tov Ziouv sung meih nernh jiex nyei qaqv, henv jiex nyei qaqv daaih tengx zorc longx Ziouv nyei ba'gi yungh, Ziouv nyei fu'jueiv, Ziouv naamh nyouz. Ziouv aac, yie fungx naaiv deix mienh nyei baengc zingh bun yie Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Yesu zipv jienv yaac korv-lienh oc. Zorc longx ninh mbuo dauh dauh oc. Yie laengz zingh Ziouv. Yie daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen.